ketika kita keluar dari rumah melangkahkan kaki. Tidak ada bimbingan dari Rasulullah SAW kecuali ketika kita membacakan doa Bismillah tawakal tu Allah la haula wa la illa billah. Salah satu di antara konsekuensinya ketika kita mengatakan tawakal tu Allah. Salah satu di antara hadisnya Rasulullah SAW mengatakan kalau ada seorang yang mengatakan Bismillah tawakal tu Allah la haula wa la illa billah ketika ia keluar dari rumahnya illa ursilalahu malak. Kecuali orang ini akan diutus oleh Allah kepadanya satu malaikat. Dan malaikat ini mendoakan orang tersebut dengan mengatakan, Kufita wa wa hudit. Anda dicukupkan urusan Anda, Anda akan dijaga oleh Allah, dan Anda akan diberikan petunjuk. Ada proteksi yang lebih dahsyat daripada ini. Ketika kita dicukupkan urusannya oleh Allah, dan kita diberikan penjagaan oleh Allah, dan kita diberikan petunjuk oleh Allah. Dan ini adalah konsekuensi dari tawakal. Bagaimana ketika orang-orang yang tawakal dan hanya menggantungkan harapannya kepada Allah Subhanahu wa taala sudah sampai ke atas langit pesannya, maka dunia dan seisinya semesta seakan-akan mengikuti titah dan perintah Allah Subhanahu wa taala. Seperti ayat yang berbunyi innama amruhu idza arada syai'an kun fayakun. Ketika Allah memberikan semua Alam semesta tunduk hanya untuk sekedar memenuhi apa yang kita minta kepada Allah itu sebabnya bukan karena apapun kecuali karena kita telah bertawakal kepada zat yang maha mengatur alam semesta dan Allah kemudian berikan itu semua kepada kita